Inyubako ziri kw'ibarabara rya Avenue de l'Imprimerie riri mu Nyakabiga zirageramiwe n'imanga ihari imaze igihe kinini cane. Zimwe muri izo nyubako zigeramiwe n'iyo manga hari ishengero Semsey rirongowe na Beni Prosper Nitunga, aratubwira ukungene iyo manga ibageramiye. Si ca vuba kino kinogo mubonye, novuga ko ari ikibazo twagize kiriko kirakwiza hafi imyaka 4. Hama catanguye uku siko catanguye kingana, cari ikibazo wobona ko umenga turashobora, cari gito. Mugabo uko imvura yagenda iba nyinshi, amazi yaraturushije inkomezi. Abazi ivy'ubuhinga twarakoresheje ivyo bita ama gabions, mwashoboye kubonaho ivyo twagerageje kubaka vy'amabuye, vyoba vyaradutwaye nk'amakamyo ashobora kuba yababa amakamyo 100, abazi ivy'ubuhinga baca bavyumva. Mugabo twarakoze ku buryo tugera aho tubona ko natwe tunaniwe. Nkuko mwagiye murabibona, ubu bigeze ku rugero vyatwaye amazu y'ababanyi côté ya Jabe, uruhande rwa Nyakabiga, amazu y'abayishengero n'ayandi. Ishure rya Institut Secondaire Polyvalent na ryone rishobora gutwarwa umwanya n'umwanya, nk'uko twavyiganiwe n'umuyobozi w'iryo shure, Ndagijimana Jean Pierre. Ishure ryacu tubiravye ntabwo rigeramiwe cane nk'izindi nyubakwa, uravye uhereye hariya ruguru gatonya mwamwe hagiye muraharaba, ariko ko nko turavye hariho ibiti twateye kugira ngo justement dukingire umutekano w'iri shure n'uw'abanyeshure nyene hamwe n'uw'amazu. Twateye ibiti kugira ngo dukinge tutarashikirwa. Ego, nico novuga kuri ico. Nyumba kumi arongoye iryo barabara ryo mu Nyakabiga, niyo nzima Bienvenue, na wenyene aremeza ko iyo manga ibageramiye cane. Nukuri nk'ubu muravye ngaha, uyu yaramaze gushikirwa, kandi mugiye kuraba no kubarabara iri rya kaburimbo rimaze kugiramwo imigaga hasi, ntibiteba iyi nzu niyagwa canke aha ikagwa, ibarabara rizoca rishikirwa, kandi n'iki kiraro kizoca gisenyuka, dusange rero n'igihugu kirahahombeye. Abo bose bakaba basaba leta ko yogira ico ikoze ku bijanye n'iyo manga. Ico dusaba leta, nka leta nkozi, leta mvyeyi, turabasabye n'ukuri bahagarukira aha hantu, kuko ishengero ryonyene ntirishobora kuvyishoboza. Turasabye leta cyangwa ubushikirangaji bw'ibikorwa vya leta n'ibidukikije boza bakaraba, hanyuma bakagira ico bakora kugira ngo bagarukire iri barabara, kandi bagarukire n'amazu ari ngaha mu ruhande. Rero nico gituma by'ukuri dusubiye gusaba dutakamba kuva ku bashobora kugira ijwi rigera kure, bashikira nyenicubahiro umukuru w'igihugu, bashobora gushikira umushikiranganji w'ibikorwa vya leta, bashobora gushikira abarongoye OBUHA, bashobora gushikira, ngira mwabonye ko nimwaduga haruguru n'ibarabara ry'igihugu twita Avenue de l'Imprimerie ryaratangiye kwasa imigaga. Rero abajejwe intwaro, ico nobasaba nuko bohimiriza barakora imisenyi, bakabereka ingene bobikora, mugabo amazu canke amashuri ahegereye atageramiwe. Ico novuga ko nka twebwe naho turi abayobozi b'ishure, barya barokoye twebwe ntitubatwara, ntaco ntitushobora kubategeka. Mw'ako gace inzu zitari zike ziramaze kuhabomokera, eka mbere n'ababa muri ayo mazu bakaba baramaze kwimuka.